Parski mo granmer ti la, la, Danilo. Vit, vit, mo korek la. Pas tant lor vant, mo granmer pas tant lor mo vant, zot dan lakwizinn. Sorti par ledo, tou sa. Pa fouti kone. Mo ti sa bann dimoun parfwa siperstision, se mwa. Extra, we. Kan to marse aswar, to bizin rant par ledo. Sanse dimoun la pa pou tou. Sanse nam la pa pou tou. Me nam la fini rant avan twa, li, ankor twa, li di, to pou marse, fo fim enn sigaret, tou bann servi li bwar tou. Extra. To kone ki mwa, mo trouv bizar ankor. Bann vid enn tigit pou gran dimoun. We. Li pa donn kas, li pa met enn koste, non, li pe anvi soz li. We. Pa fasil. Bizin donn li avan, hein. We. Bizin donn li an premie. Li bwar avan li. Li pa met kas, li bwar avan li. We. Eskiz mwa, gran dimoun, me pa pou kapav donn twa. Mem parfwa kat dimoun mem pa ase pou bwar. We. We. Ena defwa bann la osi, bann la met sizo anba lorie, kouma si pa kosmar. We, we, me si dimoun la pou fer kosmar, kapav donn enn mat tondez, pa donn direk lor tondez la, donn li so grat tou, an mem tan, fer bann kosmar, bann dimoun fer bann move rev. We, we. Bizar, hein? Mo ena enn kamarad, li somnanbil, li, letan li leve, li trouv li mor. Eh, ena tro boukou zistwar, se bon, bann gran dimoun. Non, me, we, we, bann gran dimoun, bann gran dimoun, gran dimoun lontan ti viv dan siperstision. Me ena vir savat anba lao. We. Trouve sa? Vir savat anba lao la, pa kone, pa kone kifer met savat anba lao. Ah, wi. Mwa, zistwar ki ena ankor, to pou tann dir kout kouma, sipa donn piman dan lame. Wi, wi. Sipa mouswar. Sipa kan donn twa enn mouswar, to bizin donn 5 sou. Me pa donn piman dan lame. Ale, ale, ale. Non, me ena enn bann zafer la, non, ki fatig mwa. Ale, pa gagn, si mo donn twa enn piman dan to lame, nou gagn. Me kifer zame to lager to manz bazar? Kifer? Li donn twa dan to lame, li, kifer zame to lager li? Toultan to aste piman ar li. Ba, wi, sa. Ah, me bizar, we. Met linz lanver, ki diab pa tro kler? Sanse si to met sa lanver, to pa sort li la. Kot twa, kot twa. Siperstision extra, hein? Ah, wi, sa. Me dimoun nepli siperstision, to krwar ankor ena dimoun siperstision? Ankor ena, ankor ena enn de. Ena? We, ankor ena. Rant, to rant par ledo kot twa? Non, abe, lot fwa la, mo matant pe dir mwa koumsa. Li pe pas baye. We. Ariv enn moman, li poz so baye, li al par lot kote. We. Sa enn kout la pe bizin redonn li baye. Mo dir, mo donn li so baye, li ariv par lot kote, sipa ki ete. We. E mo pe donn li baye la, li dir mwa, "Eh, eh, non, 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 pa donn mwa, pa donn mwa, mo latet pou fer mal." Mo soke, mwa, sa. To matant sa? Ki ete enn sorsie, li? Pa kone ki so problem. Ah, kouma, pa donn baye dan lame. Pa donn baye dan lame. Sa isi bizin pa done. Me manz san balie la, kouma zot fer? Manz san balie la, mo anvi kone manz san balie avek mwa, li fer, li met kas la, madam, mo poz balie laba. Bizar. We, tro bizar. Zistwar.